Hey, hoi. Dus, do sitst meikoarten nei in foarstelling fan Tryater. Wat leuk! Bist wolris earder yn in teater west? Nee? Of miskien dochs wol? Ik sil dy fertelle watst allegear ferwachtsje kinst en eh, watst wol en watst better net dwaan kinst tidens in foarstelling. Kom, sjoch, dit is ús teater. Ah, moaie reade stuollen, fynst net? Nou, it hat wol wat fan in eh, bioskoop. Mar it ferskil is, hjir wurdt live spile mei echte akteurs en echte dekorstikken op it toaniel. Ja. De akteurs op it poadium, dy kinne dy sels hearre. No sjochst net in soad oare minsken om my hinne, mar by in foarstelling kin it hjir fol mei minsken sitte. Wol hiel gesellich. Mar it betsjut ek dat we rekken mei elkoar hâlde moatte. Dêrom in pear regels. Regel ien. Tink derom datst altyd fan tefoaren nei it húske giest. Tidens de foarstelling kinst dat better net dwaan. It soe de oaren om dy hinne en de spilers op it toaniel steure kinne. En faak duorret in foarstelling ek mar in oerke, dus kinst it fêst wol even ynhâlde, toch? Regel twa. Soargje derfoar dat der gjin lege stuollen tusken jim yn sitte. En dan kinne der safolle mooglik minsken by. Ja, en net wippe of oan de stoel foar dy sitte. Regel trije. Mobyltsjes kinne hiel bot steure tidens de foarstelling. Stjoer dyn lêste appkes foardatst de seal yn giest en set him dan út. Oeh. En foto's en filmkes meitsje? Doch mar net. Lit dy foaral opgean yn it momint. En ast letter echt graach foto's oan oaren sjen litte wolst, ja, sjoch dan op ús webside, dêr stean altyd profesjonele foto's op. Of meitsje in foto mei de akteurs of eh, mei dyn klasse as de foarstelling klear is. Regel fjouwer. Yn in bioskoop meist iten en drinken meinimme. Oeh. No, yn in teater is dat net handich. Sa kin de akteurs op toaniel har better konsintrearje en kin al dyn oandacht nei wat der op it toaniel ôfspilet. Regel fiif. Teater is foaral hiel leuk. Ja, soms moatst miskien wol gûle, of wurdst lilk, of uh, moatst hiel bot laitsje. No, it kin en mei allegear. En ast it hiel moai fûnst, dan joust in daverjend applaus. Of in steande ovaasje.